Apolah kondisinyo, Bu Bupati, ko, Bu? Ko kondisi longsor ko, baa ko? Ko lah dalam planning. Nanti akan kito angkek nanti. Kito angkek nanti. Mamakan korban beko? Longsor-longsor mode ko? Lah dalam planning sudah. Tolong diperbaiki capek, Pak. Iya. Ko jambatan apo, Wak? Ko lah talinyo lah muansuang-ansuang batang, ya. Iko nan anggaran nan banyak batang ko? Ya, upah makonyo kan kadang. Ya, cuman sekadar iko dari warga bagayuk-gayuk dulu ka sabalah. Ko lah bara lamo Pak Wali mambangun? Pak, iko ndak paralon aia simen, Pak? Iko paralon aia Pak Men, Bu. Hah, ma nyo? Jambatan nan Pak Wali buek tu. Iko nan ciek ko, Pak. Ah, ko nan tali ko baru, ya. Yang ko yo. Dia dak ado nan salasai dek Pak Wali tu, nak. Ko penghijauan lah, salah 1000 kelapa lah batanam lah. 1000 buah kelapa. 1000 kelapa, cek Pak Wali. Sebelum Pak Wali duduak siko, ko kelapa ko lah ado ko mah. Jan itu lo Pak Wali bahas lai. Salasaian iko capek. Jambatan gantuang ko tadi. Salasaian capek. Ya, nanti tergantung anggaran dia nanti. Anggaran tu cek Pak Wali lai. Yang nan talah kan baru 300 juta yang lah. Ado ciek lai, Pak Wali. Ya. Iko kan acok banjir. Warga acok malapor kalau banjir acok. Jadi, baa rancak solusinyo? Dikaruak ko, baa? Iya tu. Saran dari Bu Bupati itu bananyo, lah dalam planning ambo tu. Lah dalam planning tu. Banyak planning Pak Wali, yo. Alah, tapi dak ado nan salasai ciek lahnyo tu. Ya, malah direncanakan. Itu kan, tengah. Kini, Pak Wali, sewa alat berat, beko anggaran pai japuik ka kantua. Beko langsuang kali dok, ya. Japuik anggaran ka kantua bupati, kito karajoan ko sakali. Jadi, Pak. Nah. Siap, Pak. Kalau kami lah siap pokoknyo. Itu sajo saketek, kadang-kadang dana, apo yo kan. Kok dana bisa sabanta cairnyo? Ko mah, mambuek jambatan ko 300 juta sabanta cair. Hasilnyo mah? Tapi timbago baha dek. Iko timbago. Iko bisa surang se malakukan mah. Ndak paralu diupahan ko doh. Nah, jadi kini iko se salasaian lai. Japuik dana. Ari musim ujan. Ah, bagagih ko dok ya. Ah, iya, Pak. Siap, Pak. Tu pati. Ya, jadi, Bu. Ah, Bu, pai lu. Yo, Pak. Jan buka-buka coki apak. Jan buka-buka coki apak. Tu bupati tu, ndak Pak Lurah tu doh. Buka-buka coki awak. Pak. Pak Milad. Hah? Sia ulang tahun, Pak? Ulang tahun? Sia ulang tahun, Pak? Ndak seluruh milad ulang tahun, milad tu meeting kilat. Bupati kalau survei ka lapangan tu. Yo. Abih apak kanai muncuang, kalau nampak. Ndak, awak pi siko tadi, Pak. Oh, jo siko dok. Abih apak tu. Abih. Baru, Pak. Satiok bupati turun, padahal seluruh program bupati tu lah dalam planning apak tu. Contoh dalam pengerukan. Nah, kini mungkin biarlah awak mungkin ndak panjang, apak ndak berkeluh kesah. Iyo. Apak ndak ka curhat. Iyo. Kini nan ka awak urus alat berat, awak madan pengerukan. Untuk? Yang katanya rakyat melapor ke atas itu, yang katanya rakyat itu banyak melapor ke bupati itu. Oh, jadi supayo apo, Pak? Supayo ado, Pak? Cepat, tepat, dan sasaran. Nah, tu jadi awak urus alat berat. Iyo, Pak. Nah, beko si Kodok tibo sabanta lai untuk urusan anggaran dana yang katanya sudah cair itu dari bupati, ya. Nah, beko langsuang ka lapangan untuk survei alat berat dan kito akan karajokan langsuang bisuak jam 10. Pak, sabanta, Pak. Yang ka awak karajoan lah, Pak. Alat berat ko a gunonyo? A gunonyo gitu, Pak? Pertamo, tujuan alat berat itu diciptakan. Iyo, Pak. Nah, menurut Mister Josh dulu. Nah, Iyo. Tujuan alat berat itu diciptakan adalah untuk meringankan sesuatu. Meringankan sesuatu. Ndak, tujuan itu, Pak. Maksudnya itu, proyek yang awak karajoan ko. Oh, proyek ko. Iyo, ah, kecek, Pak. Kecek, Pak, ko speakan di kampus, bukan? Ndak, Pak. Bukan. Awak fokus ka pengurukan. Pengurukan? Itu satu. Pengurukan banjir di belakang. Oh, batang aia. Batang aia. Oh, itu. Oh. Awak fokus sungai. Kemudian, yang kedua, awak fokus ka survei alat berat dengan anggaran yang sudah dicairkan oleh Bupati. Oh, menanggulangi banjir, Pak, berarti, Pak? Ah, tu. Kalau bisa. Lah, lah, paham, Pak. Jadi, kini wak manunggu, Menunggu Godok lah. Godok lah. Ha, Godok tibo nanti anggaran kito langsung ke lapangan. Ya. Oh, ke lapangan manga, Pak? Itu, Pak? Ke lapangan ke alat berat, ke lapangan alat berat tadi. Oh, alat berat. Awak survei. Iya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, Dok. Anggaran dari Ndak, anggaran tu dulu lah. Besok kalau kek Bupati tu jan bagai-bagai sande sabuk nah. Anu bacuak. Rasio apak sado tu, tu ndak elok. Iyo kan malalui Pak Men, Pak. Iyo, malalui Pak Men. Tali nan sabab nan ciek lai kan ndak basabuk. Tali nan ciek lai tu, tu anggaran nagari untuak mambuek jambatan gantuang dek kito bisuak. Apak lah payah manyuruah. Lah payah apak manyuruah, kan. Babukak juo dek muncuang buruak. Nah. Nah, jadi baa anggaran tadi tu? Anggaran tu lah nyo kirim, lah nyo transfer di Bupati lewat rekening nagari. Tu no bunyi tadi, banking apak. Iya. Iya. Lah, kini bantuak itu sajo. Iya, Pak. Apak ndak ka baco-baco apo lai. Iya. Kesalahan dan kekurangan. Iya, Pak. Cuman kini ko awak kerja cepat, tepat sasaran. Itu sajo. Ha, turun awak ka lapangan, jam 10 bisuak alat berat lah tibo siko, awak maadoan pangarukan, supaya ndak terjadi banjir. Jadi, langkah-langkah awal awak partamo nan awak lakukan ko a? Ya. Tentu survei ka alat berat. Survei ka alat berat. Oh, cak awak bali siapa menurut awak, Pak? Awak bali alat berat. Iya. Jadi standby di nagari ciek. Kalau dibali ko anggaran. Bali ko ah. Ha, anggaran siko ah. Baa Apak mancarito ni ko? Ni kalau dibali bara pasarannyo deh? Kalau dibali. Nah, basa M ni, Pak. Hah? Alat berat. Alat berat sa-M? Iya, Pak, sapaket. Iya, sa-M anggaran 100 juta. Hah? Nan turun. 2 M, Pak. 2 M baa apo? Tadi awak manandatangani anggaran dari Bupati 2 M. Ha, 2 M baa apo? 2 M ko? Ha. 2 M namo tu? Nolnyo bara, Dok? Sambilan. Sambilan, Pak. Itu raso-raso jo fakta tu dibedaan itu. Nah, perasaan, bayangan, nah, itu. Nah, faktanya itu ah, 100 juta nan turun dari. Jadi awak ka marental ko, awak minta diskon kah atau bara? Awak main barasiah san. Main barasiah san. Iya. Nah, ndak ado patah-patah segala macam, ndak ado. Ndak ado patah-patah. Kecuali kalau urang dari pihak apo tu sabana yang minta kurang. Itu dari terima saja. Oh, jadi. Diterima. Tapi sebagai upah tetap beko kalua, Pak? Itu tetap. Itu tetap. Ka dikeluarkan, walaupun kami karajo. Iya, ya, itu. Itu yang nio, Pak. Pokoknyo awak transparan, karajo awak barasiah, masyarakat pun sanang. Nah, itu nan ka awak buek kini, Pak. Berarti bara anggaran dana turun? 100? Anggaran 100 juta. 100 nampak nang tadi. Hah? Iko tu nampak nang 100. Nak, Pak, nah. Apak ndak ka mulang duo kali, lo karajo nan paralu. Nah. Jadi, alat berat ko anggaran-anggaran bara ka awak rental? Anggaran 50 M kah atau yang 20 M? Nyo kan ado versi. 80 juta. 80 juta. 80 juta, anggaran wak sampai doh. Mangarik lah capek. Jadi, yang beko yang 20 juta tu kama pai beko, Pak? Beko lo etong. Ado ka sapersen tiok awak beko, Pak? Tapi lah Pak kecek tadi awak main barasiah. Nah, awak main barasiah. Nyo tanyo sampai ka lubang samuk, nyo tanyo. Sampai ka nan ketek-ketek, nyo tanyo. Nak tahu san sado bantuak korupsi bana. Bantuak urang pancilok bana iko. Ha? Pamaliang bana iko. Ha, iyo lah 2 M masuak. Ha, laman lo tu oto untuak satahun. Suruah oto, sekolah anak. Assalamualaikum, Pak Wali. Bah. Kalau untuak alat berat, alah aman sadonyo, alah kami rental sagalo macam, salamo sabulan. Sabulan. Rekeningnyo, bah? Lah minta, Pak. Lah awak minta lah, tapi nyo dengan biaya yo 90 juta dapek sabulan. Ndak bisa kurang. Ndak bisa kurang. Ni, dah awak tadi dana kali 100. Iya. Iya. Kalau untuak mentransfer, bia kami se mentransfer dulu jo Rio beko, Pak. Iya. Ah, cukup lah. Jan mangecek. Jan mangecek je. Kalau untuak transfer kami lah transfer. Apak lah tahu lah buliah tu, Pak. Ndak, Pak, ko kan demi transparansi, Pak. Iya, demi matah. Demi banyak nyunek pitih. Nah, apak sudah transfer. Rekeningnyo yang tadi? Ndak, labiah rancak awak ampo, Pak. Apak alun bagaluang, apak lah lalok. Nah, jadi, bara sabana dana bara? Sabuik salah, sabuik salah. Biarlah kami transfer, Pak. Apak mambaco wajah tu ndak bisa dikicuah. Nah, jan mangecek lah, wajah sajo lah bisa apak baco. Carito salah. Bara ka apak transfer? 50 juta, Pak. 50, ya kan? Tu gunonyo awak jujur, terbuka tu guno. Dapek saketek surang kan? Kalau 50. Oh, berarti lah dapek, Pak? Iyo, berarti kan lah dapek, Pak. Dapek lah. Ah, lai dapek, Pak. Cuman, Godok den ndak jujur, den dapek pulo tu, tu ka apak surang. Hah? Hah? Itu makonyo untuak masuak ka datang, kalau masalah anggaran, hati-hati mangecek. Nah, kalau 50, kecek 50, 70, kecek 70. Akhirnyo, bah. Nah, tu lah. Apak lah baniat mambagi-bagi tadi tu. Lah baniat apak tu. Cuma dek nan saketek tu lah. Dibuek kuali. Hancur, iyo. Nah, kan tahu awak tata bahasa. Kini ma nomor rekeningnyo? Ma? Pak. Pak BBM salah. Lah. Kirim, Pak. Lah, Pak kirim tu, Pak. Yo. Dia nomor Rino, Pak. Nomor Ripin, salah. Nomor rekening urang, Pak. Nomor rekening urang Rino, Pak. Oh, Rino, Rino. Ya. Masuak ka rekening Ripin. Ripin tu mangelola rekening nagari. Nah. Ado, jemput lah berak lah. Lah. Ah, jan kali lah. Jo apak sakali lah. Apak cukuik sakali kanai lah. Walaupun lah acok dari dulu apak kanai. Nah, batigo apak jo apak. Malu panjang, San. Ah, Bapak. Mantap, Pak. Yo lai mantap, tapi iko untuak palinyak jalan. Ma untuak pangaruak mah, untuak pangaruak batang aia. Yo, cuman alat berat tahu, Pak. Ko alat berat iko, Pak. Tapi apak mangecek awak rental mesin alat berat ko. Ko alat berat. Alat berat. Yo, kalau ka bisa ko masuak batang aia ko, nyo untuak mangaruak batang aia tu ah. Ha, untuak aspal barental. Ha, baliak se baliak ko. Ndak bisa, Pak. Ndak bisa dibalian, Pak. Awak lah rental sabulan. Oh. Pam, pam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, Dok. Ah, anggaran tentang Atau mall. Iyo, iyo. Iyo, iyo, sejuta dapek sabulan. Ndak bisa kurang. Ndak bisa kurang. Dapat dana kali satu. Iyo. Iyo. Kalau untuak transfer, bia kami mantransfer beko. Wak, rencana den 60. Nak matah lah. Nak matah. Iyo, iyo. Kalau untuak mantransfer, bia kami Tapi kalau ndak jujur, Godok tadi Godok surang se nak makan. Ah, iyo. Bah kami baduo. Ah, iyo. Nah, tu. Dek kalian ndak jujur, tadi 40 tu untuak ambo lah. Iyo, lah, dek kalian dapek lah. Kalian lah ka pagi, kalian lah baniat, apak ka magih tadi mah. Tu lah, apak lah baniat mambagi-bagi tadi tu. Lah baniat apak tu. Cuma dek nan saketek tu lah. Dibuek kuali. Hancua periuk. Hancua periuk. Kan awak lah tahu tata bahasa, tahu ah. Sabananyo gulai sakuali sabananyo. Ah.